Muktui ông cái phần khawang onek chungka andala tongara awano yang kop sota kai ya pada ketal sega cinti prasal je matanai ana matang cinai tabung nei angyak tisamia mampayak Chini Takhuk superhero Swapan beleno sulunga chawi kapkha bisikai thamro muibo chakri join khayangui tongmani haino hai bisikai thamniya gulo botaisa chakri join khaifika Takhuk Swapano belai kheno hambai teisa chakri join khaimani bagui tei lukurok no bo belai kheno hambaiya faro tamni bagui hinke norok lukurok ni belai no yakoto tongo tamni bagui hinke Takhuk Swapan chakri join khayangui tongprugo norok social media o belai no viral khaimani bisingtui media rok bini nogo thangui bujokha tei lukurok social media o video ni bisingtui comment ni bisingtui Takhuk Swapan no ko kwcharui bujokmani bisingtui bini kha haino hai kifilui botaisa chakri join khaimani bagui norok nobo belai no hambai naidi bayapsong oro kaisa belai no surungjaknai kotor kaisa tongo chung lukurok Thansa tongkhangke tamo khaimia tong chini Takhuk Swapan no naidi bo bisikai thamro mui chakri kahamke join khayang tongmani lukurok Thansa ke koimani bisingtui Takhuk Swapan naidi haino haibo teisa chakri join khaifika ongui mano bini problem bisingo prodepo tongui mano haifano naidi lukurok ni Thansa ke koimani bisingtui bo haino hai teisa chakri join khaifika ingke norok bujui no mankhana bayapsong Thansa ni power bo mo hai amono Thansa ke tongnani naidi jotono unke bayapsong tinini video bahainangjaka tolao comment khai sana tapukdi unke bayapsong norok jotoni bagui kaisa good news sini 3k subscribers complete wngthangka tabuk dati 4k subscribers complete khaina bagui norok tabuk phanani YouTube channel no subscribe khai phungke subscribe khai bell icon olo click khai redi haino hai norok joto bai kwtal interesting next level video tubui malai phinai hambai।